ကျွန်မတို့ရဲ့ သူ့ရဲ့ဘဝသက်တာထဲမှာ ဘုရားသခင်ဘယ်လောက်ကောင်းမြတ်တယ်၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးတွေ ဘယ်လောက်ခံစားရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဆရာလမ်ဘူထံမှ သက်သေခံခြင်းအစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ Kisa lo hiam mate? Za hiam? I dam kim hiam? A masa in ah, hih ciang hong tonpih Topa tungah lungdam i kohna in khut beng ziahziah ni. ကျွန်တော်ပြောနိုင်သလောက် ဗမာစကားနဲ့ပြောပြီးမှ ကုန်တဲ့အခါ ကျွန်တော်စကား ဇိုမီးနဲ့ပဲ ဆက်လိုက်တော့မယ်လို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ဒီချိန်ထိ ဒီလိုဖြစ်အောင် မဖြစ်ဖြစ်အောင် ပံ့ပိုးနေတဲ့ ဘယ်အရာမဆို၊ ဘယ်နေရာမဆို၊ ဘယ်ဟာမျိုးပဲလာလာ၊ ကျွန်တော်တို့ အခြေအနေပေါ်မှာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဘုရားက အဲ့ဒီပေါ်မှာပဲ ကောင်းမြတ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ တောင်းဆိုချင်ပါတယ်။ အာမင်။ ကျွန်တော် သက်သေခံချင်တာက ကျွန်တော်လို ကျွန်တော်လို လူငယ်တွေလည်း အများကြီးဖြစ်မှာပါ။ ကျွန်တော့်အသက်တာလည်း အရင်က မကောင်းပါဘူး။ မကောင်းဘူးဆိုရင်လည်း ဘယ်ဟာတွေဆိုရင် အကုန်လုံးပျောက်ပျက် ဒီနေ့ကုန်မှာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့လိုဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က အစအားဖြင့် ဒီလိုအခွင့်ပေးထားတဲ့ ကျွန်တော်တို့ဘုရား အရမ်းကောင်းမြတ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် အစဉ်လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဟို ဆရာမတို့ရယ်၊ ဆရာချစ်စားမောင်တို့ရယ်၊ ဆရာမတို့အဖွဲ့အားလုံးကို အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ပထမအနေနဲ့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အခြေအနေကို မကြည့်ဘဲနဲ့ ဘုရားမျက်နှာကိုပဲ ထောက်ပြီးမှ ဒီကိုလာပြီးမှ အခြေအနေမပြီးရင်လည်း အခြေအနေပေါ်မှာ မနေဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားမျက်နှာပဲ ထောက်ပြီးမှ ဒီလိုလုပ်ပြီးတဲ့အတွက် ဆရာမတို့အဖွဲ့ အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ Tuna teci pan nang nei ning. Hih bangin ah Topa'n hong piansak theih nadingin, a beisa 2015, 2015 October kha sungin ah Topa'n hong hopih in, tua Topa hong hopih man ah ka nuntakna pen hih sungah tampi tak om ding hi hang. Papi khin, tangval khin hi ta leng, bangbang na hi zongin na cih nih tuni takin nang thei ding hi teh. Sanggam kong it u le nau tampi tak hi. I kam in ahih kei leh i lungsim tawngah Khristian ci hi hang. Pasian biakinn paipai hi hang. Na me khan Khristian vive kitam mahmah hi tuhun teh. Jesu lian tu lian laitak hong pai taktak hi leh pen biakinn tampi tak pan a cian om mahmah ding hi hang. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh kei ka nuntakna a beisa dan ahi hi. 2015 August kha 14 ni-in ah Topa'n ka nuntakna a lui teng, a lui teng ka cih ciangin ah ka nuntakna sungah casino zong pai ing, zu zong ne ing, khaini kunpawng sahdah, khamtheih guihtheih a tuamtuam zong dawn ing. Pasian in tuate khempeuh leitung i nuntakna tuate in ah i thupha ding hong khak hi cih pen video muh bangin hong lak in ah, tua tungtawn pan Topa'n ka nuntakna siangtho nuntakna tawh hong zawhpih in, tawh hong zawhpih a kipatin tua zawh kal nih khit teh Topa'n ama ang sungah sapna limci takin hong pia ahih manin tua Topa tungah lungdam ka ko hi. Tua panin tu laitak sanggam u le naute, na nuntakna zu le sa a dawn zong hi kha mah ni teh, kunpawng haihai zong hi mah ni teh, khaini muammuam khat zong hi mah ni teh, ahi hang na nuntakna pen hong bawlpa in thu nei a, tua hong bawlpa in khan khat bekbek hong kop ahih lam tuni takin na theih dingin kong lunggulhpih hi. I nuntakna hih i leitung nuntakna pen khan nih kinungta lo ding a, khan khat bek ahih manin hih i nuntak sungin i zi ta, i sanggam u i naute, i it dingte i it in, i pumpi Pasian hong piak siangthosakin Topa thupha a to ciat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bangin nuntakna ka zawh khit ciangin, Topa'n hong zawhpih khit ciangin, Topa'n hih vision hong pia in, 2015 October kha in ah ka pulak cilna pen tungtung, hehpihna tawh na om leh na khut hong lam in. Tungtung. thungetpihte tangvalno khat in ah college thesis pan hong ciah lian laitakin hih vision Topa in ah ka zum, ka mawtaw zuakna zumkhan sung panin ah Sia Chisa Mawng i a lasak အိုအဖ ဘုရားသခင် ထိုသူတို့အား လမ်းပြပါ tua pen khan sungah ngai-in ka om laitakin ah hihte pen Kawlgam bup ah muisiua dingin ah ka zat mahmah ka mite hi. Tua mah bangin no mi sungah America hong tun taleng na tuntunna vua hong zui liailuai ahi sahdah kunpawng khaini zu le sa teng a kiphiat nadingin amau tawh kong zang ding hi ci Topa in hong hopih hi. Amen. Amen. Tua Topa in piangsakin tua hun lian ah ka pulakna peuhpeuh in kuaman lawm Pasian a cih le bel hi sam ven a hiang gik deuh ve hong cihpih hi. Khangnote tampi tak om hi hang. Pasian in a cih le ci hi. Na nuntakna Pasian in a cih le ci hi. I nuntakna Pasian in a cih le ci hi. Tuni takin na nuntakna Pasian na sam in. Bangbang a cini na om zong Pasian sam in. Pasian in hong zawhpih ding hi. Pasian in tua ci ahih manin tua hun pan kipat thu kingen a tu hun teh Topa in tangtungsak hi. Tua pen kei hoih man hi lo, kei siam man hi lo, kei pil man hi lo hi. Pasian zaza ka cih man ahi hi. Tuni-in hih sang a lianzaw Topa in mailamah ka khan tawntungin hong zang lai ding cih ka tangko hi. Hih pen a kipatna hi pan ahih manin i Zogam le hih Tulsa ah zong i Zomite omna Khristian kitam mahmah hi. Tutungin sanggam u le naute kong thum nop ah Pasian adingin mun tuamtuam kitangko hi, senpi khin hi, senpi lo kik hi. Hihte pen ka tel loh hangin Pasian in a hoihsak pen ahih manin Topa tungah lungdam ka ko hi. Hih muna, hih banga limtaka i siate api a, hih bangin nong paina uh hangin tuni taka kipat na khan tawntungin na thupha ding limci hi ci kong tangko nuam hi. Pasian in na khan tawntungin kibang ngeingei nawn lo thupha tawh tuni taka hih teng pan hong ciahsak ding hi. Pasian in na vekpi un kei zawhzawh ahi lo a zang kha na om uh leh Topa in hong zawhpih ta hen. Casino paipai na om uh leh tuni taka kipat Topa in hong zawhpih ta hen. Zu dawndawn na om uh leh tuni taka kipat Topa in hong zawhpih ta hen. Khaini muammuam na om uh leh tuni taka kipat Topa in hong zawhpih ta hen. Kunpawng khaikhai na om uh leh tuni taka kipat Topa in hong zawhpih ta hen. Vekpi in Topa in thupha hong pia hen, lungdam. Lungdam mahmah ei. ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။ ဆိုတော့ဘုရားသခင်ဘယ်လောက်ကောင်းမြတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသက်သေခံသွားတဲ့ဆရာလံဘူကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်ဆက်ပြီးအသုံးပြုပါစေ။ ဆက်လက်ပြီးတော့